Mempum keu lau da, tat de rangge. Mai zani gu, rinme ma hai talak lei. Na that lei, ada. Aze nai sang nem ta tew captain tew de ni. Mistri ramme wang ta bi le tew. Public me wang ta bi le tew. Loi nam ne pe pe ba. Zem gu joker hangge to. Men society am de ren ti bu kang select ko lu bu kang da ze. Aige pelui, maka, maka run ai alui ko lei, be chi rau de ni ai ni. Ai. Sara ko na de ni mik ze ko pa company. Lui si kam ra hang zene. Society. One, two, three. Ai du. Tingmang ka ta. Anui gu ma ketei tew me ra me da. Zang, zang dui ne ma lei ne guideline tew, tew bam kau de ni. Aige pelui, pelui kau lei be chi au da na. Zang kum peu chi ne nga hai de. Oh. Aia men society ma lei na peluk ge ge. Ngau kau lei ni. Leu du pa du enroll tew zi ra ne ning lu kau la leu da. Ai, kesui be da. Ma lei ning ge smart de ku da. Tew ta de, tew ta mak tew la re. Ai du. Ta dang me da. Da na le nri ga sang kau le. I ne pi, i ne pi rua ge chang na nri bi le. Nri le, nri le. Zan nui ne tew ku ram da. Heu ra di de. Nang dui ne ndo pung ai lu soi be anui. Te su dai ku de ni. Mistri, head mistri. Ai le, nai ne, enroll tew si da, le pa le, sui in than za la mui. Video ka mang mai wang be, wang tan tan go. Oh, gili lai kau ai. Pa. As gili lai ma ka tak li lai du lu le, kia go. Ge September ke date 9 mai. Ting no te seu. Te ma so ge kihum ai ge ni. Dia ku da. Anui gu ma Men Society gu president peu ne liap ku da ya. Ai ge ngoi ku ramme da. Hena ai ne. Kisuipui da, kisuipui ne la ngoi ku da le ro. Azang du tew tew chi ku lei. Aning le. Leu na poi ku rei da ya. Ige kisuipui ba, pe ba ne be gu la ngau i kan tew be. Pe suai de go. Men Society ta tew bro ge zang dui na ngau ku da. Ka ta sang ra ya. Pesu na zai du gili kena kai ngai ne ke lepet tai, lepet tai la re. Kup la le mi se da da. Kup ku ma wi. Anui gu secretary, Men Society gu secretary, peu kipui da. Ai du neu du ma tew ku de, ma lei ne ge smart ku de. BP, diabetes, ma, ready te da. Ai pa de le pe gu ram ne ni. Zang gua ka lam sang lam ru ma ko, lai na lei na ko ra le tew ko. Ai kisuipui di ni. Ai ge pa, ko ta tew ka ko mi si ma. Taklang ka le. Nui ben. Azang ma lei bam de pa du enroll tew diu de ko le ni. Ai ge ni. Tew ko ra me de. Su de na kalui, ya, pe sai, su chi ta i ko ram ne ni. Azang le na ma ta te te mik te mui rin ta me. Ai ya le te te lo pa ke le lak de tuan se rang, ai lo, te sang la le ni, e du ni. Azang du he ra no mai de. I ta de ra no mai de. Zang kiang na keleu zu dai dong. Duka zena lui kapkoi ni ka, lui bi ge zena lui ti tai di ni. Ai, saibe le te sang mo koi ni. Saibe ti tai ku dai da. Pa saibe le du ti tai de ngai ni, ta tew ke ku dai ya. Zan nang le lu ke pi ri la. Kiang na lui chi rang di ne. Kiang na lu sai du chi ta da, pastor du chi ta da, hai mena. Pe pe ke tew bam ku dai ya. Ta dang ku da. Ai ne pe da. Ai, bura ri de sang motor yo. Oh. Ai, na kam pe ni. Go bui. Ai, go bui da. Ai, ka kelo, ka kelo. Ka de ko re na kui tera ka lorry le ne ni. Ko ro ga chu du. Kui pe dai ra, kai bei du kui pe dai ko. No de. Ai, mena tew la mai. Mata tew me tew, sau me sau, ka lang me dui du du kap kai mak rei. Aige pastor ne ngua lu, we wi me. Tesei zeu ze. Lobui ta ne, penai du. Supply tew ngam ra hang, tew ze lamui. Lu ze. Ngkang me kuai, kuai ne kap keu dai o. Ai, ze misi mu gu mapa bung ramme, lem ramme tew kau de ni. Pi teni, tat tibe ze. Aige, mapa bung ramme, lem ramme ne, pastor office hangbe mpui ki, palui lung runne ngau sia lei, lem ramme ne teleu zun, ai gu, mapa bung ram de ni. Pastor office hangbe mpui da ya. Aige, zanui ka nrui phang bambe ze ni. Haimena, tâtew ze, dawi tane lui himsang lei ye. Tew ku da zena ki du cham du aige apau ge ngai bambe lang de ni. Zanrui phang bambe ramme. Engine gene tâtew ze. Tau keu me lei sui lamui. Aige hedi lak nai. Tâtew ra ing da. Pau wang penai ka runne kerei ge ra ning hereu de kalau de samam ku de ni ai ni. Ai, kechei mu ramme, mai tâtew gu ram da. Ai, nena mei kabang a ra gene, jom gene, na lui ngau chi ta di ge. Ram me mei, mai lui mei, lui mak gu mei, tâ chui ge. Ai, mena keleu la mei. Mâ rui me rui. Ntau me ntau. Ai, kan ntau pie be lei, pethâu bam ntau pie ku lei, zang ntau gu kau ma lei ni. Pelam chi e te ku lei. Ai, Men Society gu president be ni, mâ tang a rui chi ku lei. ZMBC mâ tang, heu lei na, azang tak rangap, rangap ra kau de ni. Kau a? Ai, zena ramme ka, le lei wang ni kau de. Aige mai tei kam, himchang lei tew la ni, nam tak tew lu mi si ma. Tewme tew, ntaume ntau, tâ kedi te, tâ ranme tew ni bei ge. Kesang ani kuram ne. Ai teno bamme mai kam himchang lei ni. Zane apau ge tâtew gu de ni. Ai keu ai lu da. Aige, kai lui himchang ra, kai lui himchang ra. Ting gu haimena nranme tew lamui ni. Haimena, kelum mai ngua ra ra. Kanranbe, zan da men ranran ni ania, teki kai mak be chi mak ga. Ai ramme, tew tui ra hang ni. Kalam dau lei ya, me teseu be bei kau de, kanrui ra de ni. Zandui nran ne tew kau de ni. Ya, ne kelim, ya, ne lua keu. Anja na ta sang mak kau ni. Ta tew, kete kedim lei sia da, pastor me lei sia da, deacon me lei sia da de. Haimena nui tew lai ni. Pa gu department, department nang zin da, pum pei pa ge. Ra ke nang zing de, ze. Sai ra ring ra chi ta di tew la de lei. Apum ma pei sia ne sia lau be tew tew ku de zang ni. Azang lei da ni. Saibe le, saibe chi ta da. Uzam le, uzam chi ta da. Mistri le, mistri me chi ta da. Sipaime lei, sipaime chi ta da. Sipaime lui du tew wang ta di la ni. Ku le, ndang anui chi na nui ta di te mi. Ai le, anui gu associate pastor da, pa le sau keu zan mak ga. Ai mistri. Kua bui da. Ya me, tew lu a, zam dui penui ta tew ra ba, tew lu lua kesoi kau la lu ni. Pa. Ka kehuaime kehuai, kechiaume kechiau. Rui ri, ya be la de ni. Pa. Aige ni, kebung lung da. Pui me gu sia mi. O phone te le zam na pi te ra da ya. Kau bung ga kerei gu ra, mi ka sang lam ni. Ta tu le bei. Wa. Ka ma ri bei ya, ma ki da ra ni. Wa. Da da. Tai, tai, mi suo, suo. Suo ge ma keri ge bei za ga. Sa lei, sa lei, do la ge ba. Ya te, zai lu ni. Oi, na lo i chang lei, tu la da. Ran chang la da. Kai tu di ni. Lui du mo pa ta da ya. Ai, menan ran na re, ka chang ba.